السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسر دوستك يا خسر ما نتوقع دبار بلا طعم دبار نشوف الجوير من القراز من من الجوز بايز غادي يحصل كيت الله الله سميه هيا نشيش تاست هذا قاك بالوجنا عن الجوير بيت دلاش تورن درما الله غاش كجي يحصل كيت Халықтар лентада, достар, жаңа ғана қамадың, достар, бақшылы жүрді. Алматыда бүгін күн қатты ыстық болды. Жаңа ғана кішкене-кішкене бір салқын болыватыр. Күн қайтқаннан кейін. Айна, достар, голубой мрамор қоқым. Өзімен палевелерден шыққан тауық. Көчендерді ұжа үйреніп қалған. Бұрын қашу жүретіндер. Енді үйреніп сұватыр ұжа. Қарды жүйеватыр. Міле ұжа. Үйреніп кетті. Үлкендермен бірге қосылып жүре береді. Шамамен екі аптадай болған шығар осыларға. Бұлар соңғы шыққан партиялар. Тауықтар бәрі достар. Жібердім ошаққа. Бәрі бақшада жүр. Мама! Не болды. Күчіндерден бір 14 үшік бар шығар қателес көсен. Аллаға шүкір бәрі ойдағырай. Үйіс отыр. Үлкендерді үйден сұқалған ғойдың, шұқылау жүретін, шұқыламайтын болды. Қарыз жақшы деген. Осы достар бізде жаңалық. Тауықтар өсіп жатыр, Аллаға шүкір. Бәрін жібердім бақшаға. Достар, мынау
Оразым сол еді, аяғын чешіп тастадым, Аллаға шүкір жақсы болып кетті жолда. Өз қап нормально болып келе жатыр ол да. Қалғандар өз қапта жүр. Бәрі бірігіп бір қарбыз жеп жатыр. Ішіне кіріп алған. Ал достар, қош аман сау болыңыздар. Каналға жазылайық, лайк басайық. Келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.